والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا بسم منه الله الرحمن إلينا الرحيم. الحمد لله رب وصلا. العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وطاعتك وحسن عبادتك. طيب، بارك الله فيكم. وصلنا في أنواع المد الفرعي، وانتهينا من أنواع المد الأصلي. والمد الفرعي تعريفه هو إطالة زمن الصوت بحرف المد. وإطالة زمن الصوت بحرف المد بسبب ملاقاته لهمز أو سكون. يعني الصوت في حرف المد نطيله، والسبب ماذا؟ إما أن يكون بسبب الهمز أو بسبب السكون. تفضل. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insyaallah kita akan lanjutkan daurah dari yang kemarin. Kita sudah bahas terkait dengan al-mad dan juga al-madul asli. Kita masuk di al-mad al-far'i, yaitu mad far'i. Apa itu mad far'i? Huwa italatu zamani sad biharfil mad. Jadi memanjangkan durasi suara karena huruf mad. Bisa babi mulaqatihi li hamzin aw sukun. Hal ini terjadi karena bertemu dengan hamzah setelah mad atau adanya sukun. نعم. وأنواع المد الفرعي ثلاثة: إما أن يكون واجب، وإما أن يكون جائز، وإما أن يكون بدل. هذا بسبب ماذا؟ الهمز. بسبب الهمز إما أن يكون واجب، أو يكون جائز، أو يكون بدل، أو يكون شبيه بالبدل سيأتي معنا. فأما المد الواجب المتصل هو أن يقع الهمز بعد حرف المد في كلمة واحدة. أن يقع الهمز بعد حرف المد في كلمة واحدة. سمي متصلا لاتصال حرف المد بالهمزة في كلمة واحدة. هذا السبب أننا نقول متصل. وسبق معنا سبب تسميته بالواجب. وسبب تسميته بالواجب لأن القراء اتفقوا على وجوب مده. ولكن اختلفوا في المقدار، هل يمد 4 أو 5 أو 6، لكن اتفقوا على الوجوب. وحكمه الوجوب. مثال ذلك هاء. تنظرون الهاء بعدها ألف مادية، وبعدها همزة هذه همزة ليست واو، هذه همزة في كلمة واحدة. كذلك خطيئاتهم، الياء مادية بعدها همزة. تفضل. Baik. Kemudian di sini ada penjelasan anwa'ul mad al-far'i bisababil hamz. Jadi macam-macam mad far'i karena sebab hamzah. Maka terbagi menjadi 3. Pertama adalah al-maddul wajib muttasil, al-maddul jaiz munfasil, maddul badal. Ada istilah syabihun bil badal. Ada mad yang disamakan dengan badal. Kita masuk di pembahasan yang pertama, al-maddul wajib muttasil, yaitu mad wajib muttasil. Apa itu? Ayyaqa'al hamzu ba'da harfil mad. Jadi adanya hamzah setelah huruf mad fi kalimatin wahidah, pada satu kata. Jadi mad kemudian ada hamzah dan itu terjadi dalam satu kata. Wa summiya muttasilan, dan disebut muttasil litisali harfil mad bil hamzi fi kalimatin wahidah, karena hamzah itu terhubung dengan mad pada satu kata. Ya. Hukmuhu al-wujub, hukumnya al-wujub. Kemarin dijelaskan
Kenapa di sini disebut wujub? Karena ittafaqa al-qurra ala wujubil mad. Karena para ulama qiraat itu bersepakat bahwasanya jika demikian adanya maka wajib dibaca mad ya. Adapun miqdar, nah masing-masing berbeda. Contohnya adalah نعم ha umu. Kita perhatikan ada alif maddiyah ya, ha, kemudian ada hamzah. Jadi hamzah di atas wawu itu adalah hamzah. Jadi adanya mad kemudian hamzah pada satu kata, sehingga ini disebut mad al-wajib al-muttasil. Demikian pula contoh berikutnya khati'atihim. Nah, adanya ya yang mad kemudian setelahnya ada hamzah dan ini terjadi dalam satu kata. Maka ini disebut dengan maddul wajib al-muttasil. Nah, نعم ثم بعد ذلك المد الجائز المنفصل، وهو أن يقع حرف المد في آخر الكلمة والهمز في أول الكلمة التي تليها، يعني يقع حرف المد في آخر الكلمة ثم بعدها تكون كلمة أولها همزة. ويقسم إلى منفصل حقيقي ومنفصل حكمي. الحقيقي إنا أعطيناك، تنظرون إنا كلمة وأعطيناك كلمة أخرى، لا أعبد لا كلمة وأعبد كلمة أخرى. أما المنفصل الحكمي وهي كلمة متصلة رسما ومنفصلة حكما، يعني أصلها في الكتابة الإملائية ليست كتابة الرسم العثماني، كلمة منفصلة مثل الهاء للتنبيه أو ياء النداء. في هؤلاء أصلها هاء منفصلة، أولى كلمة أخرى. كذلك يا إبراهيم أصلها يا منفصلة وإبراهيم كلمة أخرى، يا إبراهيم. وحكمه الجواز. وقلنا سبب ذلك أن العلماء اختلفوا في في جواز مده وقصره، فمنهم من يمده حركتان، من يمده حركتين أو 4 أو 6، ويلحق به الصلة الكبرى، وسبق معنا الصلة يلحق به الصلة الكبرى. تفضل. nah. Kemudian yang kedua adalah al-maddul jaiz al-munfasil, yaitu mad jaiz al-munfasil. Apa maknanya? Ayyaqa'a harful mad fi akhiril kalimah. Jadi adanya mad itu pada akhir kata. Wal hamzu fi awwalil kalimah allati taliha. Dan setelahnya ada hamzah pada awal kata berikutnya. Jadi ini dua kata. Kata yang pertama akhirnya berupa mad, kata yang kedua awalnya berupa hamzah. Wa yanqasimu ila munfasil haqiqi. Dan dibagi menjadi dua. Pertama adalah munfasil haqiqi dan munfasil hukmi. Contohnya adalah inna a'tainaka. Kita perhatikan inna kalimat, a'tainaka kalimat berikutnya. Pada kalimat pertama ada mad ya di akhir bacaan, pada kalimat kedua ada hamzah di awal bacaan. Demikian pula la a'budu ya, la awal kalimat ya, a'budu kalimat berikutnya. Yang kedua adalah munfasil hukmi. Apa itu munfasil hukmi? Wahiyya kalimatun muttasilah rasman wa munfasilah hukman. Yaitu kata yang muttasil, yang bersambung ya secara rasm tulisan, tetapi pada hakikatnya dia adalah kalimat terpisah. Ba'da ha at-tanbih, setelah ha at-tanbih. Contohnya adalah haulai. Nah, jadi ha ini ya aslinya adalah kata, ulai juga kata, tapi secara rasm ya itu imla'i, secara rasm imla'i menyatu ya. Jadi dianggapnya satu, dianggapnya dua kalimat. Kemudian demikian pula ya Ibrahim.
ya unida jadi ya, kemudian Ibrahim kata terpisah. Nah, ini secara rosam meskipun tertulis satu kata, tapi pada hakikatnya dia dua kata. Hukmuhu al-jawaz, hukumnya adalah al-jawaz, boleh dibaca mad atau qasr. Wa yulhaqu bihi maddu sila al-kubra, dan disamakan dengan mad jaiz munfasil adalah mad sila kubra. Nah. نعم. النوع الثالث هو مد البدل، وهو إبدال الهمزة الثانية الساكنة بحرف مد من جنس حركة ما قبلها، إذا اجتمعت همزتان، الأولى متحركة والثانية ساكنة. يعني إذا اجتمعت همزتان، الأولى متحركة بفتحة أو ضمة أو كسرة، والثانية ساكنة، فهذا يسمى مد بدل، لأن الهمزة الثانية تبدل إلى ماذا؟ إلى حرف مد. ومد البدل يقسم أيضا إلى قسمين: أصلي، مد البدل الأصلي، وهو ما كان أصله همزتين فأبدلت الهمزة الثانية الساكنة بحرف المد، مثل للإيمان، كذلك آدم، أصلها أآدم، للإئمان، هكذا. طيب، فأبدلت من جنس حركتها للإي مثل الكسرة أبدلت ياء، وكذلك الهمزة المفتوحة بعدها همزة ساكنة أبدلت ألف، آدم. هذا المد الأصلي. هنالك قسم وهو المد الشبيه بالبدل، وهو أن يتقدم الهمز على حرف المد الأصلي، يعني قبل حرف المد الذي ترونه أمامكم هذا الألف قبله همزة، مثل يشاءون، تنظرون هذا واو مد قبله همزة. القرآن، الألف قبل الهمزة قبل الألف، ألف المد. متكئين، الهمزة قبل ماذا؟ قبل الياء. فهذا يسمى شبيه بالبدل. هذه المدود عند حفص حركتان، في رواية حفص من الشاطبية وكذلك من الطيبة حركتان. أما عند الإمام ورش فإنها تمد حركتين أو أربع أو ست، حركتين أو أربع أو ست. تفضل. Yang berikutnya adalah al-mad al-badal, yaitu maddul badal. Apa itu maddul badal? Ibdalul hamzah as-saniyah as-sakina biharfi maddin min jinsi harakati ma qablaha, yaitu menggantikan hamzah yang kedua, ya, yang sukun dengan huruf mad, ya, min jinsi harakati ma qablaha, karena menjadi satu jenis dari harokat sebelumnya. Idza tama'at hamzatani, al-ula mutaharrika wa tsaniyah sakinah. Jika ada dua hamzah, yang pertama adalah sukun dan yang kedua adalah berharokat. Yang pertama adalah berharokat, yang kedua adalah sukun. Jadi pertama berharokat, kedua sukun. Maka hamzah yang kedua ini diganti dengan mad. Kemudian mad dan badal ada dua, yaitu maddul badal asli dan mad asyabi bil badal. Mad badal yang asli dengan mad yang diserupakan dengan badal. Apa itu mad badal asli? Huwa makana aslu hamzataini, di mana asalnya adalah dua hamzah. Wa ubdilatil hamzatu tsaniyah as-sakinah bi harfil mad. Maka huruf hamzah yang kedua yang sukun itu diganti dengan huruf mad, ya. Lil imani, ya. Jadi iman itu aslinya ya-nya adalah hamzah, kemudian diganti dengan mad menjadi iman. Kemudian demikian pula Adam, ada hamzah, kemudian setelahnya ada hamzah yang diganti dengan mad, maka ini disebut mad badal. Yang berikutnya adalah mad yang diserupakan dengan badal. Maka ini kebalikannya. Kalau tadi hamzah dulu baru mad, ya.
Kemudian kalau mad syabih bil badal ayyataqaddamal hamzah ala harfil mad, ya, yaitu didahulukan hamzah atas huruf mad yang asli, ghairul mubaddal minal hamzah. Dia bukan gantian dari hamzah, ya. Jadi hamzah ada di pertama, nah huruf kedua ini, ya, itu bukan hamzah, ya, memang dia adalah mad, maka diserupakan dengan mad badal seperti Qur'anun. Jadi ada hamzah, kemudian setelahnya ada mad. Kemudian yasha'una. Nah, pada lafaz una. Nah, jadi ada hamzah, kemudian setelahnya ada mad. Nah, wawu ini bukan aslinya bukan hamzah, tapi memang mad, ya, berupa wawu. Wa muttaqiina waslan. Dan lafaz muttaqiina kalau dibaca wasal, ya. Jadi hamzah kemudian ada ya. Maka Quran yasha'una muttaqiina itu diserupakan dengan mad badal, yaitu 2 harokat menurut Imam Hafaz, ya. Adapun Imam Warash tadi sampaikan membacanya bisa dengan 2 harokat, 4 harokat atau 6 harokat. نعم. قال وعلة المد، علة المد هذا لماذا نمد هذه المدود؟ قال علة المد أن حرف المد ضعيف والهمز أقوى، والهمز أقوى، فزيد في الضعيف ليتمكن من النطق بالقوي، ليتمكن من النطق بالقوي، لأن حرف المد ضعيف كما تعلمون، أصله نفس يعني ماذا؟ يعني ألف الجوفية والياء الجوفية والواو الجوفية، فهي ضعيفة. لماذا؟ لأنه ليس لها مخرج مستقر. أما الهمزة فإن مخرجها من أقصى الحلق، من أقصى أو من آخر الحلق، من أدنى الحلق، عفوا، من أدنى الحلق، فلذلك هي قوية، لها موقع تخرج منه. ومصطلح ضبطه في المصحف، يعني كيف نعرف أن هذا مد؟ علامة المد التي ترونها هذه العلامة هي علامة ضبطه، وهو مصطلح ضبط المد المتصل والمنفصل والصلة الكبرى واللازم بأنواعه ومد الفرق وحال الإبدال مع الإشباع. تفضل. Illatul mad. Jadi sebabnya mad, anna harful mad dhaif, ya. Jadi karena huruf mad itu dhaif, ya, lemah. Wal hamzu aqwa. Dan hamzah, ya, itu aqwa, lebih kuat dibanding dengan mad, dibanding dengan huruf mad. Fanazida fil dhaif liyutamakan minanutki bi aqwa. Maka ditambah, ya, yang dhaif itu, ya, ditambah panjangnya liyutamakan minanutki bil qawi, agar memungkinkan untuk membaca dengan yang kuat, yaitu hamzahnya, ya. Kemudian mustalah hudobtihi, tanda baca yang ada dalam mushaf, ya, itu tanda seperti bendera, ya. Nah, jadi kita perhatikan juga di contoh di atas, ya. Jadi di atasnya itu ada tanda bendera ha, umu, khati'atihim, dan seterusnya. Wa huwa mustalahu dhabtil mad al-muttasil wal munfasil. Ini adalah tanda baca yang ada dalam mad muttasil dan juga mad munfasil. Wasilatul kubro, dan juga silah kubro. Wal lazim, dan juga mad lazim. Bi anwa'ihi, dengan segala pembagiannya, ya. Wa maddul farq, dan juga mad farq. Halul ibdal ma'al isba'. Ketika dibaca dengan isba'. نعم. Nah, طيب حالات مد البدل، هذا مد البدل كيف حالته؟ كيف يأتي؟ قال ثابت وصلا ووقفا، أنبئوني، كذلك إيلافهم، لأنه في وسط الكلمة، في وسط الكلمة، هذا ثابت وصلا ووقفا. ثابت وصلا لا وقفا، يعني يثبت في الوصل ولا يثبت في الوقف، فإليه المآب. طيب إذا وقفنا عليه
سيكون ماذا؟ عارض للسكون. مآب بعد حرف المد سكون. فهمتم؟ الهمزة قبل حرف المد، لكن بعد حرف المد سكون، فسيكون عارض للسكون. كذلك يشاءون، إذا وصلنا فسيكون بدل، أما إذا وقفنا عليه فسيكون عارض للسكون، لأن قبل السكون وقع مد. ثابت وقفا لا وصلا، ثابت وقفا لا وصلا. رأى الشمس، لأننا إذا وصلناها ستحذف الألف الأولى والألف الثانية التي هي ألف التعريف إلى الشين الساكنة الأولى. رأش أش، خلاص الألف والألف واللام الشمسية كلها حذفت. لكن إذا وقفنا عليه نقول رأى، فستكون مد ماذا؟ بدل. وجاءوا أباهم، أصله وجاءوا، هنا المد البدل إذا وقفنا عليها. أما إذا وصلناها ستقول أباهم، ستكون ماذا؟ مد جائز منفصل، مد جائز منفصل. ثابت في الابتداء فقط، ثابت في الابتداء فقط. أوتمن، أوتمن. لكن إذا وصلنا فليؤدي الذي تمن، الذي تمن، يعني حذفت الألف، أو عفوا الواو المادية، لأنها أصبحت الهمزة أقوى. تمن لأنها تقلب واو، لكن نقول الذي تمن إلى الهمزة مباشرة من حرف المد الذي هو الذي إلى الهمزة. كذلك إيت، إيت بقرآن غير هذا أو بدله، إيتي. لكن إذا وصلناها وقال الذين كفروا قالوا ائت بقرآن، قالوا ائت بقرآن، قالوا، قالوا ائت، تنظرون من الواو إلى الهمزة مباشرة، فلا يكون هناك ألف مد. لكن إذا ابتدأنا بها نقول ائت بقرآن غير هذا. تفضل. Nah, kemudian berikutnya halatu maddil badal. Jadi ada beberapa kondisi terkait dengan mad badal. Bagaimana cara membacanya? Pertama, sabitun waslan wa waqfan. Maka dibaca baik itu kita baca wasal ataupun waqaf. Contohnya ambiuni. Nah, jadi u-nya tetap terbaca. Kita waqaf dini atau enggak. Kemudian ila fihim. Nah, pada i ya, itu juga kita tetap baca. Baik itu kita waqaf di fihim ataupun wasal. Kemudian yang kedua, sabitun waslan la waqfan. Terbaca kalau wasal, tetapi kalau waqaf maka tidak terbaca. Seperti al-ma'ab ya, ini al-ma'abi yasha'una. Nah, maka hamzah pada mad badal ini akan terbaca kalau kita baca wasal. Tapi kalau kita berhenti ma'ab, nah maka di sini tidak lagi disebut mad badal ya, tetapi berganti menjadi mad arid lisukun. Demikian pula yasha'un. Nah, ini juga akan berganti dari mad badal menjadi mad arid lisukun. Kemudian sabitun waqfan la waslan. Jadi dibaca kalau waqaf, kalau wasal maka tidak terbaca. Misalkan ro'a, nah itu mad badal. Tapi kalau ro'asyamsa maka mad badalnya hilang ya, karena langsung masuk pada alif lam syamsiyah. Kemudian begitu pula waja'u. Nah, tapi kalau kita baca wasal waja'u abahum, maka pada u ketika wasal bukan lagi mad badal melainkan mad wajib munfasil. Kemudian yang terakhir sabitun fil ibtida'i faqat. Ini terjadi kalau kita ibtida, kalau kita membaca di awal ya. Kalau kita membaca lanjutan dari yang sebelumnya ya, alladzi tumina, maka tidak ada mad badal di situ ya. Tapi kalau kita baca utumina, nanti menjadi mad badal. Demikian pula qalu ti bi Qur'anin ya, jadi
kalau kita baca ati atau nam ati bi Qur'anin itu ada mad badal. Tapi kalau bukan ibtida, bukan kita memulai bacaan dari situ, maka hamzah yang terbaca, ya, tidak ada mad badal di sana. Nah, نعم. الثاني أنواع المد الفرعي بسبب السكون. أنواع المد الفرعي بسبب السكون. بسبب السكون الأصلي اللازم، لأن عندنا سكون أصلي وسكون ماذا؟ عارض. فالسكون الأصلي يكون بسببه المد اللازم، المد اللازم سواء الكلمي أو الحرفي. فأما الكلمي وينقسم إلى قسمين: كلمي مثقل مثل الضالين، حرف المد زايد حرف سكون مشدد. تظنون الضاء هذا الألف، ألف المد، بعدها لام ساكن ومشدد، سكون ومشدد. ضال اللام الأولى ساكنة، بعدها المكسورة، يعني بعدها تشديد، بعد حرف المد حرف مشدد. ولا الضالين. المخفف مثل آن، يعني من غير تشديد، حرف مد بعده سكون من غير تشديد. الحرفي المثقل حرف المد بعده سكون مدغم، سكون ماذا؟ مدغم، مثل ألف لام آخرها ميم، لام آخرها ميم، ثم بعدها ميم، أول ميم ميم، فسيكون إدغام مثلين، ألف لام ميم. هذا لازم حرفي مثقل، والثقل فيه هو بسبب الإدغام. الحرفي المخفف مثاله مثل نون، قاف، حرف مد زايد سكون غير مدغم. كذلك ميم هي حرف مد لازم، لازم حرفي مخفف لأن ما فيها تشديد. تفضل. nah. Kemudian berikutnya kita masuk anwa'ul mad al-far'i bisabab sukun. Kita telah selesai dalam bab hamzah, kita masuk di bab as-sukun. Mad far'i dikarenakan sebab sukun. Maka terbagi menjadi dua, yaitu sukun asli, ya, atau sukun arid. Sukun asli itu memang benar-benar dia sukun, sukun arid, sukun yang karena kita berhenti di situ sehingga dibaca sukun. Maka untuk yang sukun asli disebut dengan al-lazim, ya, mad lazim. Nah, mad lazim ini ada dua, ada mad lazim kalimi, ada mad lazim harfi. Mad lazim kalimi terbagi menjadi dua juga, yaitu musaqqal. Jadi mad lazim kalimi musaqqal. Contohnya ad-dallin. Jadi ada huruf mad dha, kemudian dihubungkan dengan sukun musyaddad. Jadi ada sukun yang bertasydid. Dallin. Nah, maka ini namanya kalimi musaqqal. Ada juga mukhaffaf. Ya, contohnya al-ana. Ada huruf mad a, kemudian sukun ghairu musyaddad. Selanjutnya adalah sukun yang tidak bertasydid, hanya sukun saja. Maka ini disebut mukhaffaf. Kenapa disebut kalimi? Karena ada dalam satu kata. Kemudian berikutnya harfi pada huruf. Maka ada musaqqal. Contohnya adalah alif lam mim. Maka di sini ketika kita baca lam itu ada harful mad, la, ya, lam, kemudian sukun mudgham, ya, lam mim, ya. Jadi kenapa mudgham? Karena mim bertemu dengan mim, ya, idgham mimi, ya, atau mutamatsilain. Maka ini namanya harfi musaqqal. Kemudian mukhaffaf, ya, nun, qaf atau mim, ya, tadi disampaikan, yaitu harfu mad, huruf mad, nu, ya, qaf, mim. Nah, kemudian setelahnya adalah sukun ghairu mudgham, sukun yang tidak diidghamkan. Maka disebut harfi mukhaffaf. نعم. السبب الثاني وهو من أسباب المد الفرعي بسبب السكون، أو المد الثاني مد العارض للسكون. مد العارض للسكون. المد الأول اللازم، الثاني العارض للسكون. والعارض للسكون هو أن يأتي حرف المد وبعده حرف متحرك بأي حركة،
فتحة ضمة كسرة. ثم سكن هذا الحرف الأخير بسبب ماذا؟ بسبب الوقف. وسبب تسميته، يعني لماذا سميناه العارض للسكون؟ سبب تسميته لعروض سببه في الوقف، يعني أن السكون هذا سكون عارض ليس أصلي، فأصل الحرف متحرك وهو السكون المحض، لعروض سببه في الوقف وهو السكون، يعني نسكنه سكونا محضا، خلاص نقف عليه بسكون أن، ما في أن أو أني أو أنو. مثلا نستعين، خلاص نون. وحكمه الجواز، يعني يجوز مده وقصره، وكذلك الإشباع، يجوز فيه الإشباع وقصد 6 حركات، إما حركتان أو 4 أو 6. مثاله العالمين، تنظرون النون. كذلك داود، الواو واو ساكنة بعدها دال، وقبل الواو ضمة، داود. كذلك التوراة، هذا الألف. فهذه الأحكام مد عارض للسكون. مد اللين العارض، عندنا لين هو مد لين ولكن عارض للسكون. عندنا أن مد اللين أو حرف اللين إذا وصلنا لا مد فيه، يعني حكمه حكم الحروف العادية ليس فيها مد. وهو أن يأتي، تعريفه هو أن يأتي بعد حرف اللين حرف متحرك ثم سكن بسبب الوقف، ويقرأ وصلا بمقدار تحقيق الحرف بلا زيادة ولا مد، يعني كمقدار حركتين لا زيادة ولا مد، مقدار تقدير الحرف. وأحرفه الواو والياء الساكنتان المفتوح ما قبلهما. وسمي حروف لين لخروجها وسميت حروف لين، هذه الحروف الواو والياء المفتوح ما قبلهما، لخروجها بسهولة ويسر من غير كلفة. تقول قوم أو ليس فيها كلفة. ومصطلح ضبطه رأس خاء، يعني أنها سكون، عليه سكون، بخلاف المد فليس عليه شيء، هو العاري على الحركة. حروف ماتي بالإندونيسيا ليس عليه حركة، أما اللين فعليه علامة السكون. وحكمه الجواز، يعني يجوز فيه حركتان أو 4 أو 6. مثل القوم لا تأخذه سنة ولا نوم. كذلك شيء والله على كل شيء إن قدير. أو مثلا ليس كمثله شيء، إذا وقفت عليها شيء، إذا وصلتها ليس كمثله شيء، شيء ليس فيها أي شيء، لا مد ولا أي حكم آخر. لكن إذا وقفت عليها شيء يجوز حركة أو 4 أو 6. كذلك نوم والقوم. تفضل. Nah, kemudian berikutnya adalah sababu as-sukunul arid. Yang kedua adalah karena sebab sukun, tapi arid. Arid itu karena kita wakafkan, ya, kita datangkan wakafnya, bukan aslinya. Maka terbagi menjadi dua. Pertama adalah al-maddul arid lisukun, yaitu mad arid lisukun. Apa itu? Ayat dia harful mad. Jadi adanya huruf mad, wa ba'dahu harfun mutaharrik. Ya, bi ayyi harokah. Dan setelah huruf mad itu ada huruf yang berharokat. Terserah, jadi bisa fathah, bisa kasroh ataupun dhamma. Summa sukina bisa babil waqf. Kemudian kita baca sukun karena kita berhenti membaca di situ. Nah, sababu tasmiyatihi, sebab penamaannya adalah li'urudi sababihi fil waqfi, ya. Karena kita mendatangkan sebabnya yaitu waqaf, ya. Wa huwa as-sukunul maq, yaitu adanya sukun. Kemudian hukmuhu, hukumnya al-jawaz. Jadi boleh, ya, boleh dibaca dengan kadar atau ukuran miqdaru maddihi al-qasr, bisa qasr atau 2 harokat, awit tawassud atau tawassud 4 harokat, atau isba' atau isba' 6 harokat. Contohnya alamin. Nah, ini kita bisa baca 2, 4 atau 6. Dawud. Nah, sama. Kemudian at-taurah itu juga sama, bisa 2, 4 ataupun 6. Ini disebut mad arid lisukun. Kemudian yang berikutnya adalah mad lin al-arid, ya. Mad lin al-arid. Tadi saya mengingatkan kita punya namanya harful lin, huruf lin.
maka huruf lin itu tidak ada matnya. Tetapi ketika kita berhenti pada bacaan yang ada huruf linnya itu, maka menjadi mad lin al-arid. Apa itu? Ayati ba'da harfil lin, yaitu datang ya pada huruf lin atau setelah huruf lin harfun mutaharrik, huruf yang berharokat. Ya. Summa sukina bisababil waqf. Kemudian kita baca sukun karena kita berhenti di situ. Wa yuqra'u waslan bimiqdari tahaqqaqal harf bila ziyadah wala mad. Ya. Maka ketika kita baca wasal, ya, maka membacanya adalah bila ziyadah wala mad, tanpa adanya tambahan ya dan tanpa adanya mad. Kalau kita baca wasal ya. Jadi bunyi huruf seperti biasa ya. Miqdaru harf, jadi seukuran huruf biasa. Ya. Tetapi kalau kita wakuf di situ maka kita baca lebih panjang. Ahrufuhu, hurufnya adalah al-waw wal ya as-sakinatani al-maftuh ma qablahuma. Jadi adanya waw dan ya yang sukun, sementara harokat sebelumnya adalah fathah. Ya. Sumiyat huruf lin, disebut huruf lin li khurujiha bisuhulah. Karena huruf ini atau bacaan ini dapat kita baca dengan mudah. Ya. Wa yasiru wa yusri min ghairi kulfah. Jadi karena li khuruji bisuhulah wa yusrin. Jadi karena kita gampang membacanya ya, mudah membacanya min ghairi kulfah, tanpa ada beban ya, tanpa berat ya. Mustalah khudab, tanda bacanya ra'su kha, yaitu kepalanya kha, saghirah fawqal waw awil ya. Nah, di atas waw atau ya. Jadi ada harokatnya ya, harokat sukun. Beda dengan yang tadi mad arid li sukun, maka kita perhatikan di situ sama sekali tidak ada tanda baca. Sementara kalau di mad lin al-arid ada tanda bacanya, yaitu sukun. Miqdaru maddihi ya. Panjang matnya qasar, yaitu 2 harokat, aw tawassut 4 harokat, awil isba atau 6 harokat. Contohnya al-qaum, naum, la ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Kemudian syai' laisa kamitslihi syai'. Nah, ini namanya mad lin al-arid. Nah. نعم. الحروف المقطعة أوائل السور. هنا فائدة: الحروف المقطعة في أوائل السور 14 حرفا في 29 سورة. في 29 سورة، منها حروف لا مد فيها، مثل الألف، تقول ألف لام ميم، ألف لام ميم را. كاف مثلا صاد، الألف ما فيها. ألف لام ميم صاد، ألف لام ميم را، الألف لا مد فيها. هذا الأول. حروف أخرى تمد بمقدار حركتين، أي كالمد الطبيعي، وهي في حي طهر، الحاء والياء والطاء والهاء والراء. حاميم، كذلك كاف ها ياء، كذلك الطاء في طه وطاء سين ميم، كذلك الهاء طه كاف ها ياء، كذلك الراء ألف لام راء. هذه تمد بمقدار حركتين، وسبب ذلك أنها تمد بمقدار حركتين لأنها عبارة عن حرفين، طاء كذلك راء. أما الألف فلأن ليس فيه ماذا؟ ليس في وسطه حرف مد، ليس في وسطه حرف مد. ألف همزة التي هي ألف، ولام وفاء، ألف ما فيها حروف مد. أما حي طهر فالحاء بعدها ألف، يعني حاء مفتوحة وبعدها ألف، حاء، لكنها ليست 3 حروف، فتمد مدا طبيعيا. هذا النوع الثاني. الثالث من أنواع الحروف ما يمد بمد اللين، وفيه وجهان: التوسط والإشباع. التوسط قالوا للتفريق بينه وبين المد اللازم الذي هو الطبيعي، لأن تقول عين
الياء ساكنة وقبلها مفتوح، فهذا مد ماذا؟ مد لين. لكن قالوا يمد 4 حركات للتفريق، وبعضهم قال يلحق بماذا؟ باللازم، فيمد 6 حركات. والعلماء قالوا والطول أخص، يعني أن أكثر العلماء على الطول أنه يمد 6 حركات. والآخر النوع الأخير هو ما يمد مدا لازما مشبعا 6 حركات، وهي حروف سنقص لكم. السين مثل سين، لأنها عبارة عن 3 حروف، السين والياء والنون. سين، الياء ساكنة وقبلها مكسور، والنون نون، الواو ساكنة وقبلها ضمة. الصاد عفوا الألف ساكنة صا وقبلها صا مفتوحة. واللام الألف ساكنة وقبلها فتحة. كاف الألف فتحة مفتوح ساكن وقبلها فتحة. ميم الياء ساكنة وقبلها كسرة. هذه جميع الأحرف 14 في 29 سورة. تفضل. Kemudian selanjutnya adalah al-huruful muqatta'ah awailis suwar. Jadi kita masih di huruf-huruf ya muqatta'ah, huruf-huruf yang terpisah yang ada di awal surat. Yaitu ada 14 huruf ya, terdapat pada 29 surat. Yang pertama adalah huruf alif. Nah, huruf alif. Maka alif ini la madda fihi wa huwal alif. Jadi tidak ada mad ya. Jadi kita bacanya alif biasa ya. Karena di pengucapan lafadznya itu tidak ada madnya sama sekali, yaitu ibarah ya atau bentuk daripada hamzah, lam dan fa. Maka dibacanya biasa alif ya. Kemudian ma yu'addu maddan tabi'iyan. Ada yang dibaca mad dengan mad setara mad tabi'i di miqdari harokataini ya, dengan ukuran 2 harokat. Wahia al-alifat, yaitu alif pada hayun tohuro, yaitu kita baca ha ya to ha ro ya, misalkan hamim nah, yasin toha, jadi bimikdar harokatain dengan ukuran 2 harokat. Kemudian yang berikutnya mayul haku bimadilin, yang disamakan dengan madlin, wafi wajhan. Cara bacanya ada 2, bisa dengan tawassut yaitu 4 harokat dan isba' 6 harokat. Ya, yaitu huruf ain. Kalau kita perhatikan ain ya secara bacaan, maka ini seperti madlin ya, ain. Jadi ada ya, kemudian sebelumnya fathah. Maka bisa dibaca dengan 4 harokat atau 6 harokat. Tadi disampaikan bahwasanya watulu akhas ya. Tetapi 6 harokat ini yang banyak dipakai gitu ya, banyak dipilih, banyak digunakan. Kemudian yang terakhir adalah ma yumaddu maddan laziman mushbi'an, 6 harokat. Jadi apa yang dipanjangkan dengan mad lazim ya, dibaca 6 harokat, yaitu huruf sanaqussu lakum. Jadi kalau kita perhatikan huruf-huruf ini memiliki bacaan atau tulisan ya, itu dengan 3 huruf sin. Nah, sin, ya dan nun ya. Nun juga sama, nun, wawu dan nun. Maka huruf-huruf ini ketika kita baca sebagai awailis suwar, maka dibaca dengan 6 harokat ya. Yasin, nah, nun, qaf, nah, kemudian sad, alif, lam, mim, nah, dan seterusnya. نعم. طيب مد الفرق، مد ماذا؟ مد الفرق. ومد الفرق تعريفه دخول همزة الاستفهام على اسم معرف بأل، على اسم معرف بأل، ويجوز فيه الوجهان: الإبدال مع المد المشبع وهو المقدم، يعني المد المقدم تقول تمده بالإشباع، أو التسهيل بين الهمزة والألف، أو التسهيل بين الهمزة والألف. وسبب عدم حذفها لأن همزة الاستفهام أصلها همزتين، للتفريق بين الخبر والاستفهام، يعني لا تحذف هذه الهمزة، تبقى كما هي. فلو قلت الذكرين كأنه خبر،
أو مثلا الآن، هذا خبر، لكن يجب أن تفرق بين همزة الاستفهام وهمزة الخبر. فتقول الآن، هذا لماذا؟ الاستفهام، تمد لماذا؟ الاستفهام. أو تسهل، تقول الآن، الآن، تسهلها، لماذا؟ لتعرف أنها همزة استفهام. وحكمه أو حكم هذه الهمزة فيها لكل القراء وجهان: إبدال الهمزة التعريف ألفا مع المد المشبع 6 حركات، أو التسهيل وهو النطق بهمزة الوصل بين الهمزة والألف، الهمزة الثانية، الهمزة هذه همزة الوصل بين الهمزة والألف، يعني ليست ليست همزة، وليست ليست مد، فبين بين يسهلها، تقول الذكرين، الله، الله، هكذا. الآن. تفضل. Kemudian berikutnya adalah mad al-farq, yaitu mad farq. Ya. Definisinya, dukhuli hamzatul istifham ala ismin mu'arraf bi'al at-ta'rif. Jadi masuknya hamzah istifham, hamzah yang berarti kata tanya, ya, huruf istifham, ala ismin mu'arraf bi'al at-ta'rif, ya, masuk pada isim yang ma'rifat dengan adanya alif lam, ya, al-ta'rif, ya. Maka di sini ya juzu fihal wajhan, boleh dibaca dengan dua versi. Pertama adalah ibdalu ma'a al-mad al-musyabbah, ya. Dibaca ibdal disertai dengan mad yang panjang. Wahwal muqaddam, dan ini yang diprioritaskan. Yang kedua, at-tasil bainal hamzati wal alif, yaitu bacaan tasil antara dibaca hamzah atau alif. Kemudian sababu adami hadfihima, ya, sebab tidak dibuangnya, ya, mat di sini, ya, adalah at-tafriq bainal khabar wal istifham, agar bisa membedakan antara khabar dan istifham. Karena kalau kita baca az-zakaraini, ini namanya khabar. Tapi kalau kita baca az-zakaraini, ini namanya istifham. Demikian pula pada contoh al-ana, ini khabar. Ya, tapi kalau al-ana, nah ini namanya istifham. Kemudian hukumnya, maka fiha likullil qurra wajhan. Pada setiap ahli qiraat ada dua bacaan. Pertama, ibdalu hamzati al-ta'rif alifan ma'al mad al-musyabbah 6 harakat. Jadi mengganti hamzah pada al-ta'rif itu diganti dengan bacaan alif, ya, sehingga panjang, ya, cara membacanya yaitu 6 harakat. Ini yang diutamakan atau diprioritaskan. Yang kedua adalah at-tashil, anutku bi hamzatil wasli bainal hamzi wal alif, dibaca dengan hamzah dan antara hamzah dan alif, yaitu tasil. Jadi tidak kita baca az-zakaraini, enggak, tapi az-zakaraini, ya. Al-ana, nah, ini namanya bacaan tasil. Allahu. Nah, قال ينقسم المد حسب حكمه إلى، يعني المد عموما ينقسم إلى حسب الحكم، إما أن تقول مد كذا أو كذا أو كذا. ينقسم إلى مد لازم، وهو ما اتفق القراء على مده ومقداره، اتفق القراء على مده أنهم يمدونه، وكذلك على المقدار، وهو المد اللازم بأنواعه، ومد الفرق حال الإبدال، ومد الفرق حال الإبدال. فاتفقوا على ماذا؟ على المد، وكذلك على المقدار. المقدار كم؟ 6 حركات. المد الواجب وهو ما اتفق القراء على مده مدا زائدا، هذا المد المتفق عليه، على المد الطبيعي، وهو حركة المد الطبيعي. فاتفق القراء على مده زائدا، لكن اختلفوا في ماذا؟ في المقدار، في المقدار، وهو الماء الواجب المتصل. المد الجائز وهو ما اختلف القراء في مده ومقداره، وهو المد المنفصل والصلة الكبرى والبدل والعارض للسكون واللين العارض للسكون، اختلفوا في مقداره. تفضل. nah. Kemudian yang qasimul mad hasabi hukmihi. Jadi pembagian mad menurut hukumnya. Maka yang pertama adalah al-maddul lazim. Apa yang disebut dengan al-maddul lazim? Mattafaqal qurra'u ala maddihi wa miqdarihi, di mana para imam qiraat atau ahli qiraat bersepakat bahwasanya ini adalah dibaca mad beserta ukurannya, juga disepakati.
ada apa aja? Wahwal maddul lazim bi anwa'ihi, yaitu terdapat pada mad lazim dengan segala bentuknya atau segala pembagiannya. Kemudian wa maddul farq halil ibdal, dan mad farq ketika dibaca dengan ibdal. Kemudian yang kedua, al maddul wajib, yaitu mad wajib. Wa huwa mattafaqal qurra ala maddihi maddan zaidan ala maddit tabi'i wa ikhtalafu fi miqdarihi. Di mana para imam qiraat ya itu bersepakat bahwasanya mad ini adalah mad yang melebihi daripada mad tabi'i. Sementara mereka masih berbeda dalam ukurannya ya. Wa huwa al-mad al-muttasil, yaitu mad al-muttasil. Kemudian al-maddul jaiz, mad jaiz. Wa makhtalafa al-qurra fi maddihi wa fi miqdarihi. Di mana imam qiraat ya masih bersilang pendapat dalam madnya dan dalam kadarnya atau ukurannya. Wa huwa al-maddul munfasil, yaitu maddul munfasil, wasila al-kubra, sila kubra, wal badal, wal arid lis-sukun, wal lin al-arid lis-sukun. نعم. مراتب المدود، مراتب المدود يعني أي المدود أقوى، أي المدود أقوى. قال أولا اللازم وثبوت السكون وصلا ووقفا في كلمة واحدة أو حرف واحد، إجماع القراء على مقدار 6 حركات، هذا المد اللازم أقوى اللزوم. ثم المتصل وهو ثبوت الهمزة وصلا ووقفا واجتماعها في المد في كلمة واحدة، واتفق القراء على مده واختلفوا في مقداره. الثالث السكون، المد العارض للسكون، والسكون العارض لأجل الوقف، فإنه وإن اجتمع مع حروف المد في كلمة واحدة إلا أنه لا يزول بزوال سببه، يعني مد عارض للسكون. بعده المنفصل، انفصال الهمزة عن حرف المد، اختلاف القراء في مقداره ومده، ولهذا سمي ماذا؟ جائزا. ثم بعد ذلك البدل، وهو الهمزة المتقدمة على حرف المد. ثم أخيرا هو الطبيعي، هو الطبيعي الذي لا تقوم لأنه أصل المد ولا يقوم على سبب، يعني ليس له سبب إلا أنه أصل الحرف، فلا يقوم ذات الحرف إلا به. قال الشيخ السمنودي رحمه الله تعالى: أقوى المدود لازم فما اتصل، أقوى المدود لازم فما اتصل، فعارض فذو انفصال فبدل، فعارض عارض السكون، فذو انفصال مد منفصل فبدل. ثم الطبيعي ولين يا فتى، واللين أضعف المدود قد أتى، لأن اللين لا يأتي المد فيه إلا إذا وقفنا، أما إذا وصلنا فلا مد فيه. تفضل. Nah, kemudian selanjutnya kita di sini akan mengenal maratibul mudud. Jadi urut-urutan ya mad, ya, martabat atau levelnya mad. Pertama adalah al-lazim, yaitu lazim. Subutus sukun waslan wa waqfan. Jadi tetapnya sukun ketika wasal atau waqaf fi kalimatin wahidah, pada satu kata, atau harfun wahid, atau huruf, satu huruf. Wa ijma'ul qurra ala maddihi wa miqdarihi, dan imam qiraat bersepakat atas matnya serta ukurannya, yaitu 6 harokat. Kemudian selanjutnya adalah al-muttasil, thubutul hamzi waslan wa waqfan, adanya hamzah ketika kita baca wasal atau waqaf. Wa ijtima'uhu ma'a harfil mad fi kalimatin wahidah, dan berkumpulnya ya, hamzah itu bersama dengan huruf mad pada satu kata. Wa ijma'ul qurra ala maddihi, dan ulama qiraat bersepakat atas matnya ya, meskipun mereka berbeda pendapat tentang miqdarnya. Kemudian al-arid lis-sukun, arid lis-sukun, wa huwa sukunul arid, yaitu sukun yang kita tetapkan li ajlil waqf, karena kita waqaf di situ. Fa innahu wa in ijtama'a ma'a hurufil mad fi kalimatin wahidah, maka meskipun dia bertemu dengan huruf mad pada satu kata, illa annahu yazulu bizawali sababihi, tetapi dia akan hilang dengan hilangnya sebabnya, yaitu waqaf. Jadi kalau tidak kita waqafkan, maka tidak ada mad arid lis-sukun ya. Kemudian al-munfasil, yaitu mad al-munfasil, infisalul hams an harfil mad,
Jadi terpisahnya hamzah dari huruf mad. Wa ikhtilaful qurra fi maddihi wa miqdarihi. Dan imam qiraat ya berbeda pendapat dalam matnya serta kadar ukurannya. Walihada sumya jaizan, sehingga disebut mad jaiz. Kemudian badal wa huwa al-hamz al-muqaddam ala harfil mad, yaitu hamzah yang didahului ya setelahnya adalah huruf mad. Jadi hamzah dulu baru setelah adalah huruf mad. Wa huwa adhaful asbab, dan ini sebab paling lemah. At-tabi'i, yaitu tabi'i, li'annahu aslul mad, karena dia adalah asalnya mad. La yaqumu ala sabab, yang tidak ada sebab ya. Jadi hurufnya terbaca begitu saja ya, tidak ada mad sama sekali. Qala Syekh Ibrahim Ali As-Samannudi, ya, berkata Syekh Ibrahim Ali As-Samannudi terkait dengan maratibul mad, aqwal mududi lazimun famattasal fa'aridun fadum fisalin fabadal. Ya, jadi mad yang paling kuat adalah lazim, kemudian muttasil, kemudian arid, kemudian munfasil, kemudian mad badal, summa tabi'i, kemudian mad tabi'i, walinan ya fatha, dan selanjutnya lin ya, karena kalau lin itu pasti tidak ada mad sama sekali. Walinu adhaful mududi qad ata, dan lin adalah selemah-lemahnya mad ya dari mad-mad yang ada ini. نعم. ثم عندنا في المدود تسمى قاعدة أقوى السببين. يعني مثلا كلمة اجتمع فيها مدان فنعمل قاعدة أقوى السببين. وأقوى السببين إذا اجتمع سببان من أسباب المد أحدهما أقوى والآخر أضعف منه عمل بالأقوى، مثل آمين البيت الحرام. آمين فيها البدل وهو الأضعف، ومد لازم وهو الأقوى، إذا نعمل بالأقوى. كذلك مثال آخر رأى الناس، رئاء الناس الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية، ورئاء الناس فيها البدل رئاء، تنظرون، ومد متصل رئاء الناس. فبأيهما نعمل بالأقوى، لأن رئاء الهمزة قبل المد فهذا بدل، بعد المد همزة فهذا مد واجب متصل، فنعمل بالأقوى الذي هو المد الواجب المتصل. تفضل. Nah, kemudian ada namanya kaidah aqwas sababaini. Jadi diambil dari yang paling kuat ya, sebab matnya. Idza sama'a sababani min asbabil mad, jika berkumpul dua sebab dari sebab mad, ahaduhuma qawi wal akhar ad'af, yang satu kuat dan yang satu lagi lemah, maka umila bil aqwa, maka yang diambil atau dijalankan adalah dengan yang lebih kuat. Contoh misalkan aminal baital haram. Nah, aminah ya, di sini ada mad badal, kemudian di sini ada mad lazim ya, aminah, maka diambil yang kuat. Kemudian contoh berikutnya ri'an nasi ya. Ri'a ya itu mad badal ya, tapi di sini ada mad muttasil ya, karena setelahnya ada hamzah, maka diambil dengan yang muttasil, sehingga dibaca adalah ri'an nasi. نعم. طيب، هنا باب جديد وهو باب معرفة الوقوف. قال رحمه الله تعالى: وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذن ثلاثة: تام وكاف وحسن. وهي لما تم فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي، فالتام فالكاف ولفظا فامنعا، إلا رؤوس الآي جوز فالحسن. وغير ما تم قبيح وله الوقف مضطرا ويبدأ قبله، وليس في القرآن من وقف وجب ولا حرام غير ما له سبب. بعد تجويدك للحروف، أي بعد أن عرفت تجويد الحروف، مخارج الحروف، صفاتها، أحكام المدود، أحكام النون الساكنة، الميم الساكنة، هنا باب أو
علم آخر وهو معرفة الوقوف. وباب الوقف والابتداء هو علم منفصل بذاته. هناك علم مختص بالوقف والابتداء وألفت في ذلك كتب. فابن الجزري قال لابد من معرفة الوقوف والابتداء، يعني تعرف الوقف والابتداء. والوقوف هو قطع الصوت على كلمة قرآنية زمن يتنفس فيه عادة بقصد استئناف القراءة. يعني وقف هو أن يقف ويأخذ نفس بقصد استئناف القراءة، أي الاستمرار في القراءة. وضده الابتداء. الابتداء ضد الوقف، وهو مصدر الفعل ابتدأ، يعني ابتدأ في القراءة أو ابتدأ في التلاوة. تفضل. Nah, berikutnya kita masuk di bab ma'rifatul wuquf. Jadi mengenal waqaf ya. Waqaf dan ibtida. Di sini disampaikan wa ba'da tajwidika lil hurufi la budda min ma'rifatil wuquf. Jadi setelah kita mengenal bab terkait dengan makharid, sifat, kemudian bagian-bagian tajwid, maka kita harus ya juga mengenal waqaf dan ibtida. Tadi disampaikan oleh Syekh bahwasanya untuk waqaf dan ibtida ini sebenarnya adalah ilmun munfasilun. Jadi ada ilmu mandiri ya, ilmu terpisah ya. Tapi di sini Imam Ibnul Jazari mengingatkan kita ya terkait dengan ketika membaca Al-Qur'an maka kita juga harus memahami terkait dengan waqaf wal ibtida. Wal ibtida wahya tuqsamu idzan salasatu tamun wa kafin wa hasan وهي لما تم فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي فالتام فالكافي ولفظا فامنعا إلا رؤوس الآي جوز فالحسن وغير ما تم قبيح وله الوقف مضطرا ويبدأ قبله وليس في القرآن من وقف وجب ولا حرام غير ما له سبب. Nah, di sini dijelaskan. Nah, tafadhal Syekh. Al-wuquf. Al-wuquf. Nah, al-wuquf, waqaf ya. Apa itu waqaf? Qat'u sauti ala kalimatin qur'aniyah zamanan yatanaffas fihi 'adatan. Jadi, ketika kita membaca Al-Qur'an kemudian kita memutuskan suara, artinya berhenti pada satu bacaan Qur'an ya. Zamanan yatanaffas fihi ya. Dalam satu masa di mana kita mengambil nafas ya, adatan because this istinafil qiraah, dan kita kemudian nanti dengan tujuan istinafil qiraah, membaca dengan bacaan yang baru lagi gitu ya. Jadi waqaf itu kita berhenti ya, kemudian ambil nafas, kemudian nanti membaca kembali. Wal ibtida, sedangkan ibtida didul waqf, lawannya waqaf, wahwa musdarul fi'li ibtidaan. Jadi kita melakukan perbuatan ibtidaan dengan cara memulainya. Jadi kalau waqaf itu berhenti, kalau ibtida itu memulai bacaan. نعم. قال والابتداء هنا عندنا وقف يسمى وقف تام. الوقف التام هو الوقف على كلمة قرآنية لم تتعلق بما بعدها لفظا ولا معنى. يعني وقف تام ليس له تعلق بما بعده لا لفظا ولا معنى. والثاني كاف، والوقف على كلمة هو الوقف على كلمة قرآنية تعلقت بما بعدها معنى لا لفظا، معنى لا لفظا. وحسن، الوقف الحسن هو الوقف على كلمة قرآنية تعلقت بما بعدها معنى ولفظا وأعطت معنى حسنا. يعني أن هذه الوقوف التام والكافي والحسن ما زالت وقوف جائزة ولا تغير المعنى، ولا تغير المعنى. تفضل. نعم. لذلك قال وهي لما تم، قال وهي لما تم أي لما تم معناه، وتعود على الوقف التام والكافي والحسن. يعني هذه الكلمة الوقوف كلها تامة، يعني الوقف فيها تام لم يغير المعنى. Nah, di sini dijelaskan tamun wa kafun wa hasan. Jadi ada waqaf tam. Al-waqfu ala kalimatin qur'aniyah lam tata'allaq bima ba'daha lafzan wala ma'na. Jadi disebut tam jika kita berhenti pada bacaan Quran
di mana bacaan Quran itu tidak terhubung atau tidak terkait, ya, tidak terikat dengan sebelumnya, dengan setelahnya, baik itu secara lafadz ataupun secara makna. Jadi kita berhenti. Nah, memang di situ udah sempurna, nggak ada ikatan dengan setelahnya, baik secara lafadz ataupun makna. Kemudian wakafin dan wakaf kafi, yaitu al-waqfu ala kalimatin Qur'aniyah. Jadi kita berhenti pada bacaan Quran, tetapi ta'allaqat bima ba'daha ma'nan la lafzan. Tapi masih ada ikatan dengan setelahnya secara makna, tapi bukan secara lafal. Kemudian wahasan dan hasan. Al-waqfu ala kalimatin Qur'aniyah ta'allaqat bima ba'daha ma'nan wa lafzan wa a'tat makna hasanan. Jadi wakaf pada bacaan Quran. Nah, bacaan Quran yang kita wakaf di situ itu masih ada keterkaitan, ya, dengan setelahnya, baik itu secara makna ataupun lafadznya, tetapi masih memberikan makna hasanan, makna yang baik, ya. Wahia limatam, aitam maknahu, yaitu sempurna maknanya. Wa ta'udu alal waqfi at-tam wal kafi wal hasan. Dan ini yang sempurna maknanya itu adalah kembali kepada wakaf tam, kafi, dan hasan. Artinya di sini kita diperbolehkan untuk wakaf. Kenapa? Karena sudah mendatangkan makna yang sempurna. نعم. قال أو كان معنى وهي لما تم فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي. أو كان معنى يعني إذا كان التعلق في المعنى لا في اللفظ، لا في لفظ الإعراب. إن كان التعلق في المعنى لا في لفظ الإعراب فابتدي، أي يجوز لك الابتداء إذا كان التعلق في المعنى لا في اللفظ. يعني تبتدي يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس، يعني في اللفظ لا في الإعراب. لا يصح أن تبتدي مثلا في الآية إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم، أنت ابتدأت تقول في الذين آمنوا لهم عذاب أليم، أو تقول الذين آمنوا لهم عذاب أليم، لا يجوز. لماذا؟ لأن التعلق ما زال بما قبلها، الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب. ولفظا فامنعا، امنع الوقف والابتداء إذا كان التعلق في اللفظ أيضا في التلاوة، إلا رؤوس الآي، إلا رؤوس الآي يجوز الوقف على رؤوس الآيات وإن كان هناك تعلق في اللفظ. مثلا في سورة طه فاخلعن عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا، فيبتدئ إنني أنا الله لا إله إلا أنا، هذا من رؤوس الآي يجوز. جوز فالحسن، أي فالحسن الوقف على رؤوس الآيات أقله حسن ولا يكون قبيحا. تفضل. Nah, kemudian di sini di أو كان معنى. Nah, au kana ma'na. Idza kana at-ta'allaqu fil ma'na la fil lafzi. Jadi disebut boleh atau termasuk yang diperbolehkan ketika idza kana ta'alluqu fil ma'na. Jadi ketika ta'alluqnya atau keterkaitannya hanya dengan makna, la fil lafzi atau ila i'rab. Tidak ada kaitannya secara i'rab. Fabtadi, ya, maka yajuzakal ibtida, maka diperbolehkan kita ibtida, ya, memulai bacaan idza kana ta'alluqu fil ma'na la fil lafzi. Ketika keterkaitan itu hanya ada pada makna bukan pada lafal, ya. Wa lafdhun famna'an, ya. Maka imtana al-waqf wal ibtida idza kana ta'alluq fil lafzi. Maka dilarang kita waqaf ataupun ibtida ketika ada ta'alluq fil lafzi. Ketika ada kaitan, ya, sangat kuat dari segi lafadznya, ya. Tadi disampaikan contohnya alladzina yuhibbuna an tasyal fahishatu fil ladzina amanu lahum adzabun alim. Nah, ketika kita mulai dengan alladzina ini nggak boleh. Kenapa? Karena dia masih punya kaitan yang sangat kuat, ya, itu dengan rentetan dari bacaan sebelumnya. Ibtidak di situ juga tidak diperbolehkan. Kemudian di sini ada tambahan illa ru'usul ay jawiz, kecuali kalau memang itu menjadi bagian dari ayat yang terpisah. Jadi awal ayat, nah kita boleh, ya. Tadi dicontoh oleh Syekh
fakhla'na 'alaik innaka bil wadil muqaddasi tuwa wa nakhtartuka fastami' lima yuha innani anallah. Jadi masing-masing itu adalah bagian dari ayat-ayat. Nah, kita boleh ibtida di awal ayat meskipun ayat ini punya ikatan yang kuat secara lafaz dengan ayat sebelumnya. Ya, maka di sini ya juzul waqfu ala ru'usil ayat. Jadi kita boleh wakaf pada akhir ayat. Wa in kana hunaka ta'alluq fil lafzi. Meskipun ada kaitan secara lafal. Nah, نعم. fal hasan. Nah, قال وغير ما nah, fal hasan. فالحسن Al-waqfu ala ru'usil ayat aqalluhu hasan. Maka kita berhenti pada akhir atau awal ayat itu ya menjadi hasan, diperbolehkan. Wala yakunu qabihan, dan tidak termasuk yang qabih. Kenapa? Karena ini menjadi bagian dari ayat yang terpisah. Nah. نعم. قال وغير ما تم يعني الذي لم يتم معناه في الكلام، وغير ما تم قبيح، أي الوقف على كلمة قرآنية تعلقت بما بعدها لفظا ومعنى ويؤدي إلى فساد المعنى وتغير المعنى أو لا معنى، يعني إما أنه يؤدي إلى فساد المعنى أو تغيير المعنى أو لا يكون هناك معنى، فإن هذا وقف قبيح. طيب الوقف وله قال الوقف مضطرا، يعني يضطر اضطرارا، مثلا جاءه عطاس أو سعلة أو مثلا انقطع النفس لم يستطع أن يواصل، فهذا مضطر كانقطاع النفس في بعض الأحيان، أو تعليم أحكام أو عطاس، يعني يعلمهم الأحكام في الحروف، يقول لهم تقرأ الحرف كذا أو كذا، فهذا يجوز للإضطرار. قال ويبدأ قبله، أي يعود إلى ما قبله، يعود قبل هذا الوقف ليأتي بالوقف الصحيح، ليأتي بالوقف أو الابتداء الصحيح. وليس في القرآن من وقف وجب، أي ليس في القرآن وقف واجب يأثم عليه القارئ بتركه ولا حرام يأثم عليه بوقفه عليه غير ما له سبب. يعني لا يوجد في القرآن وقف حرام ولا وقف واجب يأثم عليه إلا إذا كان هناك سبب. ما هو السبب؟ كان نحو القصد بأن يقف على الوقف القبيح، يعني هو يقف على الوقف القبيح يريد أن يفسد المعنى، يريد أن يفسد المعنى، كما أخبرتكم مثل شخص يقول الذين آمنوا لهم عذاب أليم، هذا لا يجوز، لأن بعضهم يقول لك في القرآن يقول الذين آمنوا لهم عذاب أليم، فهذا إذا قصد ذلك الوقت فإنه يأثم لأنه يختل المعنى، وهذا أيضا قاصد أنه ماذا يقف على هذا الوقف. تفضل dari وغيره. Nah, kemudian selanjutnya wa ghaira ma tamma alladzi lam yatim ma'nahu min al-ahkam. Jadi di mana kita wakaf atau ibtida yang tidak sempurna ya, atau belum sempurna ya, secara kalam, maka qabihun, ini disebut dengan qabih. Al-waqfu ala kalimatin qur'aniyah ta'allaqat bima ba'daha lafdhan wa makna. Di mana ketika berhenti pada bacaan Quran yang masih ada keterhubungan dengan setelahnya baik secara lafaz ataupun makna. Wa tuaddi ila fasadin fil makna atau taghayyuril makna atau la makna. Jadi kenapa ini disebut qabih? Karena ini mendatangkan rusaknya ya makna dalam ayat itu atau berubah maknanya, tidak seperti yang semestinya, aula makna, atau bahkan menghilangkan maknanya. Kemudian di sini al-waqful muttar, ada wakaf yang dalam keadaan muttar, yaitu terpaksa. Contohnya kang qita'in nafas, napasnya habis sehingga harus berhenti. Fi ba'di al-ahyan, pada sebagian kondisi ya. Au ta'limi hukmin, atau mengajarkan satu hukum tertentu ya, kemudian secara perlahan sehingga dia butuh untuk berhenti di situ. Au atos ya, atau karena bersin atau karena batuk, sual ya, dan seterusnya. Maka ini muttar disebutnya. Jadi karena terpaksa untuk wakaf. Wa yubda'u qablahu ay ya'udu qabla hadzal waqfi liya'ti bil waqfis sahih.
Jadi kemudian membaca kembali agar nanti dia bisa wakaf dengan wakaf yang sahih, ya, yang benar. Waqfin wajabah, wakaf نعم. wajib. Nah, ya'tamul qari يعني ليس في bitarkihi. القرآن وقف واجب وليس في القرآن Laisa fil يعني Qur'ani ليس في waqf القرآن wajib. وقف واجب ولا حرام. Nah, laisa fil Qur'an, jadi tidak ada dalam Al-Qur'an itu wakaf yang mewajibkan untuk wakaf di situ. Juga tidak ada haram, ya, di mana orang itu kemudian dia berdosa karena wakafnya. Nah, tidak ada. Ghairu ma lahu sabab, ya, kecuali ya apa yang kemudian ada sebabnya. Nahwu al-qasd bi ayyakifa al-waqful qabih fa yakhtal makna. Jadi kecuali ketika dia bermaksud, ya, bertujuan dengan wakaf di situ agar maknanya tidak sesuai, ya. Tadi ada ayat yang panjang itu kemudian alladzina amanu lahum adzabun alim. Ini kan merusak makna gitu, ya. Gitu. Jadi kecuali hal-hal demikian, ya, dengan maksud untuk mencederai Al-Qur'an atau bacaan Al-Qur'an, maka ini yang kemudian berdosa. Sisanya dari itu, ya, maka tidak ada keharaman, ya, atau kewajiban untuk wakaf. Nah, المقصود أنه ليس عليه حرام يأثم عليه إلا إذا قصد، لكن الذي لا يعلم أو لا يعرف هذا يعد جاهل لا يؤاخذ عليه، لكن شخص يعرف ويقف هذه الوقوف فهذا حرام عليه، هذا المقصود. ya, jadi ditambahkan, ya, jika orang itu wakaf dengan tujuan merusak makna Al-Qur'an, maka ini haram, ya, dia berdosa. Tetapi ketika orang itu jahil, artinya tidak tahu nih, ya, makna dan seterusnya, sehingga dia wakaf di situ, maka la yu'sam, artinya orang ini tidak berdosa, la yu'akhad, jadi tidak dibebani dosa atas kejahilannya, ya. Tapi kalau dia maksudnya, tujuannya ingin merusak makna dan dia tahu tuh, dengan demikian maka Al-Quran itu jadi rusak maknanya, maka hal demikian menjadi keharaman atau mendapatkan dosa. نعم. طيب، الوقف والابتداء. الوقف هو قطع الصوت على كلمة بزمن يتنفس فيه عادة بنية استئناف القراءة، والابتداء هو الشروع في القراءة سواء سبق هذا الشروع وقف أم لا. يعني ابتدأ في القراءة سواء كان يقرأ ثم ابتدأ بهذه الآية أو أنه ابتدأ استأنف، يعني قرأ مباشرة ابتداء، فهذا يسمى الابتداء. والوقف عندنا ينقسم إلى أنواع، إما وقف وهو قطع الصوت عن آخر كلمة، عن آخر الكلمة زمنا يتنفس فيه عادة بنية الاستئناف للقراءة، مثل لا أقسم بيوم القيامة، هنا وقف. لماذا؟ يريد أن يستمر في القراءة، ولا أقسم بالنفس اللوامة. الثاني السكت وهو قطع الصوت زمنا دون زمن الوقف عادة من غير تنفس بنية العودة إلى القراءة في الحال، يعني هنا سيستأنف القراءة لكن هذا الاستمرار في القراءة في الحال، لكن يسكت سكتة من غير تنفس، مثل وقيل من راق. القطع هو قطع القراءة بنية الانتهاء من القراءة، مثل أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى في آخر سورة القيامة. فهنا مثل بسورة القيامة، كل الآيات من سورة القيامة أول القيامة، وهذا دليل على الوقف واستئناف القراءة، ثم السكت واستئناف القراءة في الحال، ثم القطع وهو الوقف عند الانتهاء من السورة. تفضل. Nah, kemudian berikutnya kita akan mengenal lebih jelas tentang wakaf dan al-ibtida. Al-waqfu waqaf huwa qad'u sauti ala kalimatin bi zamanin yutanaffasu fihi adatan. Jadi kita berhenti suara kita untuk membaca Al-Qur'an bi zamanin yutanaffasu fihi adatan. Dengan durasi di mana kita mengambil napas. Jadi baca berhenti, ambil napas lagi, baca berhenti. Itu namanya waqaf, ya. Biniyati istinafil qiraah, ya, dengan niatan kita akan membaca kelanjutannya, ya. Itu namanya waqaf. Ibtida huwa asyuru' fil qiraah, yaitu kita memulai membaca. Jadi memulai membaca.
Sawa'un sabaqa hadha syuru' waqfun aw la. Baik itu, kita memulainya karena tadi kita udah wakaf kemudian melanjutkan kembali, atau isti'nafun min jadid, kita memulainya dari bacaan baru. Jadi belum ngapa-ngapain, yang nggak baca sebelumnya, kemudian kita mulai baca. Itu juga disebut dengan ibtida. Kemudian, kaitannya dengan wakaf dan ibtida ini, maka ada definisi wakaf, sakta, dan qata'. Apa itu wakaf? Wa huwa qat'u sauti an akhiril kalimah zamanan yutanafasu fi adadan biniyatis nafin qira'ah. Jadi kita berhenti dalam satu bacaan kata ya Al-Qur'an dengan cara kita mengambil napas, kemudian kita memulai bacaan kembali. Contohnya ini ada di surat Al-Qiyamah. Misalkan kita membaca la uqsimu biyaumil qiyamah. Kita berhenti, waqaf. Wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Jadi kita waqaf, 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 itu namanya disebut waqaf. Kemudian as-sakt, yaitu sakta. Wa huwa qat'u sauti zamanan wa huwa duna zamanil al-waqfi. Yaitu kita memutus bacaan ya kurang dari zaman waqaf, kurang dari durasi waqaf ya. Min ghairi tanafus, tanpa bernapas. Ya, bisa babil biniyatil auda ilal qira'ah fil hal. Dengan kita memaksudkan diri untuk membaca kembali secara spontan atau langsung. Contohnya waqila man raq. Nah, jadi kita berhenti sejenak tanpa bernapas, ya, kemudian lanjut lagi, maka ini disebut dengan sakt. Ya. Kemudian qata'. Nah, apa itu qata'? Wa huwa qat'ul qira'ah biniyatil intiha minal qira'ah. Jadi kita berhenti membaca karena memang kita niat untuk menyudahi bacaan, jadi selesai ya. Dan ini pada contoh akhir surat Al-Qiyamah. Jadi habis itu kita udah selesai bacaannya ya. Misalnya alaysa dzalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Nah, udah berhenti. Nah, maka disebut qata'. Nah. نعم. أهمية الوقف والابتداء. أهميته في فهم معاني القرآن الكريم والتدبر. والوقف يعتمد على أمرين. الوقف يعتمد على أمرين: على التفسير وهو المعنى يعني إذا وقفت أعطيت معنى تفسيري. كذلك على الإعراب، على اللفظ. إذا وقفت على اللفظ يعني لا تقف على الفاعل قبل ولا تعطي المفعول، أو تقف مثلا على حرف الجر في، ثم لا أدري في ماذا. إن المتقين في، طيب في ماذا؟ أنا أريد أفهم، فلا يفهم ما المعنى الذي تقول. هل في جنات، هل في جنات ونعيم، هل في جنات ونهر؟ هذا المتعلق باللفظ. وأنواع الوقف في التجويد: وقف اختياري واضطراري واختباري وانتظاري. تفضل. Kemudian kita di sini mengenal ahamiyatul waqfi wal ibtida. Jadi pentingnya kita memahami waqaf dan ibtida adalah fahmu ma'anil Qur'anil Karim wa tadabbur, agar kita bisa memahami Al-Qur'an Karim ya secara utuh dan juga bisa mentadabburi. Maka al-waqfu ya'tamidu ala amroini. Waqaf itu tergantung kepada dua hal ya. Pertama tafsir atau makna. Jadi dengan adanya waqaf itu maka kita menghasilkan makna yang utuh ya. Kemudian yang kedua adalah al-i'rab ya. Karena i'rab ya, i'rab itu karena kaitannya dengan lafaz ya. Tadi dijelaskan ya, kita tidak boleh waqaf ya ketika itu ada kalimat fa'il, tetapi kita waqaf di situ sementara ada maf'ul setelahnya. Demikian pula kita waqaf pada harful jar sementara ada kelanjutannya yaitu al-majrur. Misalkan tadi contohnya innal muttaqina fi. Nah, kita nggak boleh situ karena kita berhenti pada harful jar sementara ada kelanjutannya dari majrurnya. Nah. نعم، تفضل. أنواع الوقف كما قلنا في القرآن أو في التجويد: وقف اختياري، وهو الوقف الذي يعتمد القارئ إليه أو يعمد القارئ إليه بمحض اختياره وإرادته. يعمد القارئ إليه بمحض إرادته واختياره.
واضطراري وهو الوقف الذي يضطر إليه القارئ اضطرارا بسبب ما كان كانقطاع النفس، بسبب ما كانقطاع النفس أو العطاس أو غير ذلك. واختباري وهو أن يطلب المعلم من الطالب الوقوف على مواضع معينة، أو يقول له ابتدئ في أو وصل أو ابتدئ مواطن معينة ليختبره في حكمه، من قطع أو وصل، يعني يختبره في القرآن، يعني كيف تقف على هذه الكلمة أو كيف تصلها. ووقف انتظاري وهو الوقف على الكلمة القرآن ذات الخلاف ليستوعب ما فيها من القراءات. مثلا يقرأ بالقراءات العشر أو السبع ثم يقف على الكلمة، مثلا يقول الأولى إن الذين آمنوا، يعني يستوعب ما فيها من القراءات. هذا انتظاري. تفضل. Nah, kemudian anwa'ul waqfi fi at-tajwid. Macam-macam waqaf dalam tajwid, dalam bacaan Al-Quran. Pertama adalah ikhtiyari, yaitu pilihan ya. Wa huwa al-waqfu alladhi ya'tamidul qari ilaihi bimakhdhi ikhtiyarihi wa iradatihi. Di mana seorang pembaca Al-Quran itu berhenti ya sesuai dengan keinginannya ya dan kemauannya, maka disebut dengan ikhtiyari. Mau berhenti di sini, mau berhenti di sini. Kemudian iltirari, yaitu wakaf karena iltirari atau terpaksa. Wa al-waqful ladzi yadtarru ilaihi al-qari iltiraran. Jadi di mana seorang pembaca Al-Quran itu wakaf karena terpaksa. Misalnya dengan kangqita'in nafas, karena terputus nafasnya, habis nafasnya, atau tadi karena ada batuk, atau karena bersin, dan seterusnya. Maka ini disebut iltirari. Kemudian ikhtibari, yaitu karena ujian ya. Jadi bahwa ayatul muallim minat talib al-wuquf ala maudiin muayyan. Jadi ketika seorang guru ya meminta kepada muridnya untuk wakaf ya pada tempat tertentu, liyakhtabirahu min hukmihi, agar dia sedang menguji ya dari muridnya itu, dari hukumnya, apakah ini termasuk qata' atau wasal. Jadi ikhtibari, untuk ujian. Kemudian intidhari, yaitu intidhari wa huwa al-waqfu 'ala al-kalimah al-Qur'aniyah dzatul khilaf. Jadi berhenti dalam bacaan Al-Quran yang memiliki perbedaan bacaan ya. Liyasta'iba ma fiha minal qiraati war riwayat, agar dia bisa menampilkan dari bacaan qiraat-qiraat yang lain atau riwayat yang lain. Tadi misalkan innalladzina amanu, innalladzina, menurut versi lain amanu, dan seterusnya. Nah, Itu namanya intizari. Jadi mengulang bacaan atau berhenti, kemudian menyebutkan, lafadzkan bacaan dari imam-imam qiraat yang lainnya. نعم. وأقسام الوقف الاختياري، أقسام الوقف اختياري ينقسم إلى تام وكاف وحسن وقبيح. فالوقف التام هو الوقف على ما تم معناه ولم يتعلق بما بعده لفظا ولا معنى، يعني يقف على كلمة قرآنية وليس لها تعلق فيما بعدها لا معنى ولا لفظا، وحكمه يوقف عليه، يقف على هذه الكلمة ويبدأ بما بعدها، لأن ليس لها تعلق. مثل أولئك هم المفلحون في سورة البقرة الآية 5. ثم يقول إن الذين كفروا، هذه ليس لها تعلق لأن الآيات الأولى تتكلم عن المؤمنين، ثم ابتدأ بالآيات الأخرى التي تتعلق بالكافرين. الوقف الثاني الكافي، وهو الوقف على ما تم لفظه دون معناه، يوقف عليه ويبتدئ بما بعده. أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. هذا أشهدوا خلقهم ما زال يتكلم عن الكافرين الذين تكلموا عن خلق الله سبحانه وتعالى. هو يقول الله سبحانه وتعالى أشهدوا خلقهم، أي هل حضروا وشهدوا خلقهم، يعني استفهام. ستكتب شهادتهم ويسأل، ما زال في آية واحدة. وأيضا المعنى ما زال ماذا متعلق، لكن تم اللفظ أشهدوا خلقهم، هنا استفهام، ثم يقول ستكتب شهادتهم. هذا الوقف الكافي. تفضل.
Kemudian selanjutnya adalah aqsamul waqf al-ikhtiyari, pembagian wakaf yang ikhtiyari. Yang pertama adalah al-waqfu tam, wakaf tam. Wa huwa al-waqfu ala ma tamma ma'nahu wa lam yata'allaq bima ba'dahu lafdhan mala ma'na. Jadi wakaf pada satu bacaan ya, yang sudah sempurna maknanya dan tidak terkait ya dengan setelahnya baik secara lafaz ataupun makna. Maka yuqafu alaihi wa yabtadi'u bima ba'dahu. Maka dia boleh wakaf padanya dan Naam. memulai dengan melanjutkan setelahnya. Contohnya wa ulaika humul muflihun. Kemudian berhenti dan dilanjutkan. Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum, dan seterusnya. Jadi kita perhatikan ayat ini, maka yang pertama berbicara tentang orang-orang yang beriman, kemudian yang berikutnya berbicara tentang orang-orang kafir, sehingga tidak ada kaitannya secara lafaz ataupun makna. Kemudian yang kedua adalah al-waqful kafi, waqaf kafi. Al-waqfu ala ma tamma lafdhuhu duna makna, di mana waqaf pada bacaan yang sudah sempurna lafadznya ya, duna makna, tapi secara maknanya belum ya, maka yuqafu alaihi wa yabtadi'u bima ba'dahu, boleh wakaf padanya dan langsung bisa memulai setelahnya. Contohnya asyahidu khalqahum, berhenti, kemudian satuktabu syahadatuhum wa yus'alun, maka sesungguhnya satuktabu syahadatuhum wa yus'alun itu punya kaitannya dengan sebelumnya secara lafaz ya, secara apa namanya, المعنى ما زال ya, مستمر لكن اللفظ انتهى يعني ya, تم اللفظ دون المعنى يعني ya. اللفظ تام والمعنى ما زال متعلق. Nah, jadi secara lafaz ini sudah terpisah ya, sudah utuh, sudah sempurna dua-duanya, tapi secara makna keseluruhan dia masih berkaitan. Maka model seperti ini boleh wakaf di situ dan boleh melanjutkan dengan tidak mengulang kembali, yaitu langsung dilanjutkan saja. Nah, نعم. قال الوقف الحسن الوقف على ما تم في ذاته وتعلق بما بعده لفظا ومعنى، وقف حسن، ويوقف عليه ويبتدئ بما بعده ويوقف عليه ويبتدئ بما بعده لا ولا يبتدئ بما بعده، بل يرجع القارئ حتى يبدأ بمعنى تام، إلا إذا كان رأس آية كما قلنا إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري في سورة طه، هذه رؤوس آية. لكن إذا كانت غير رأس آية مثل وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض، لا يصلح أن تبتدئ تقول نتبوأ من الجنة حيث نشاء، بل تقول وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء، هكذا. ثم الوقف القبيح، وقف قبيح وهو الوقف على ما يغير المعنى أو ما ليس له معنى أو فساد المعنى، ولا يجوز الوقوف عليه قصدا، فإن وقف عليه اضطرارا يعني إذا كان مضطرا يعيد من المعنى التام إلا إذا كان رأس آية لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة، هذه الآية مجمع القراء على وصلها، لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة، هذا الوقف هنا في الآخرة. مثل الوقف على الحمد من آية الحمد لله رب العالمين. طيب لا تقول لله رب العالمين، المستمع يريد أن يسمع ماذا لله رب العالمين، فيجب أن يعود القارئ ويقول الحمد لله رب العالمين. تفضل. Nah, kemudian selanjutnya adalah al-waqful hasan, waqaf hasan. Wa huwa al-waqfu ala ma tamma fi dzatihi wa ta'allaqa bi ba'dahu lafdhan wa ma'nan. Yaitu waqaf kepada bacaan yang sudah sempurna ya. Secara bacaannya tapi masih ada kaitan dengan setelahnya secara lafaz dan makna. Maka hukumnya yuqafu alaihi wa la yabtadi'u bima ba'dahu. Jadi waqaf padanya ya,
tetapi tidak bisa memulai langsung dengan setelahnya. Bal yarji'ul qari' hatta yabda'u bima'na tam. Ya. Tetapi pembaca itu yarji'u, artinya mengambil bacaan sebelumnya, ya, sehingga menghasilkan makna yang sempurna, ya. Tadi disampaikan illa idza kana rasul ayat, kecuali ada di penghujung ayat. Ini dicontohkan wa qala alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u minal jannati haitsu nasha. Kalau kita berhenti wa awrathana al-ard, kita tidak boleh langsung natabawwa'u minal jannati, tapi diambil bacaan sebelumnya. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u minal jannati haitsu nasha. Kemudian al-waqful qabih, waqaf yang qabih. Al-waqfu ala ma yughayyirul ma'na. Jadi waqaf, ya, tetapi akan merubah makna. Au ma laisa lahu makna, atau dengan adanya waqaf di situ maka kemudian tidak menghasilkan makna, ya. Au fasadil makna, atau merusak dari maknanya. Maka hukumnya la yajul waqfu alaihi qasdan. Maka tidak boleh, ya, waqaf di situ qasdan, dengan cara qasdan, yaitu niat waqaf di situ. Fa in waqafa alaihi ittiraron, kalau dia terpaksa waqaf karena napasnya berhenti atau batuk atau mungkin bersin, maka yu'idu minal ma'na tam, ya, maka diulang ambil dari makna yang sempurna, yaitu dibaca dengan sebelumnya. Ila idza kana rasul ayat, kecuali ketika di akhir ayat, ya, atau penggalan ayat yang sempurna. Sebelumnya sudah dikasih contoh. Kemudian di sini disampaikan la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Nah, ini tadi Syekh menjelaskan bahwasanya Imam Qiraat itu bersepakat, ya, bahwasanya lafaz ini dibaca dengan wasal, ya. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Jadi berhentinya pada fid dunya wal akhirah. Contohnya lagi al-waqfu ala alhamdu, ya, jadi alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian ada yang membaca alhamdu waqaf, kemudian lillahirabbil alamin. Nah, maka tidak boleh. Kenapa? Yang lillahirabbil alamin itu apanya, gitu, ya. Sehingga ini masih punya kaitan makna yang sangat kuat. Jadi cara membacanya adalah diulang dari awal. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah. هنا يعطي أمثلة على الوقوف. هنا عندنا إنما يستجيب الذين يسمعون، ثم وقف. الوصل يوهم فساد المعنى، هنا لازم وقف لازم، يجب أن يقف القارئ على يسمعون. من الذي يسمع؟ من الذي يستجيب؟ من كان يسمع، لأنه إذا وصل إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى، هل الموتى يستجيبون إذا أحد ناداهم؟ لا يستجيبون، لأن الموتى لا يسمعون أو لا يستجيبون. ثم يبتدئ والموتى يبعثهم الله. هنا الموتى يبعثهم الله معنى، وإنما يستجيب الذين يسمعون معنى آخر، فلا يجوز الوصل لأن الأموات لا يستجيبون. المثال الثاني الوقف الكافي. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. انقطع اللفظ لأن الجملة التي بعدها استئنافية. الجملة استئنافية، أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. اتصل المعنى بدليل وجود ضمائر تعود على ما سبق. أولئك من هم؟ الذين يستهزئون، الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. ثم هنا استئناف ماذا؟ يعني صفة لهم، الله سبحانه وتعالى يذمهم ويستأنف قصة أو آية أخرى، يقول أولئك الذين اشتروا الضلالة، يعني المعنى متصل بالضمائر لكن انقطع اللفظ. لا تقول يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة. طيب، فهنا يجوز الوقف لأنه كافي، ثم تبتدئ أولئك الذين اشتروا الضلالة. وأيضا هذه رأس آية، وقف حسن. تفضل. Kemudian di sini ada beberapa contoh, ya, yang semakin memberikan gambaran kepada kita terkait dengan waqaf, ya. Pertama adalah al-waqful lazim, jadi waqaf yang lazim, ya, jadi harus waqaf. Contoh innama yastajibul ladzina yasma'un. Maka al-waslu yuhimu fasadil ma'na. Jadi kalau kita baca wasal,
malah maknanya menjadi kacau ya. Misalkan innama yastajibul ladzina yasma'una wal mauta. Nah, padahal orang mati ya tentunya tidak bisa mendengarkan. Jadi kita berhenti. Innama yastajibul ladzina yasma'un. Kemudian wal mauta yab'atsuhum wallahu tsumma ilaihi yurja'un. Kemudian al-waqaf al-kafi, waqaf kafi. Contohnya Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Nah, ini menjadi waqaf kafi di mana secara makna sudah sempurna, secara lafaz sudah sempurna, tetapi maknanya masih terkait dengan ayat setelahnya ya. Ulaika alladziina ishtarawu ad-dhalalata bil huda. Ya, maka di sini diperbolehkan untuk waqaf. نعم. الذي بعده الوقف التام. الوقف ماذا؟ قرأت هذا أستاذ؟ الله نعم يستهزئ بهم. نعم خلاص. طيب الوقف التام قرأت هذا أو لما؟ وقف الكافي. نعم خلاص وقل كافي. طيب الوقف التام ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. هذه نهاية قصة موسى، وقف تام. واذكر في الكتاب إسماعيل، بداية قصة إسماعيل، موضوع أو بداية موضوع أو قصة أخرى. هنا وقف تام. وقف ماذا؟ تام. ثم بعد ذلك الوقف الحسن. الوقف الحسن ثم تقول وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. ثم تقول وأورثنا الأرض. اتصلت بما بعدها، اتصلت ما بعدها ليس ما قبلها، لأنه هنا قالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. هنا معنى صحيح تام. تقول وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء، لأنها اتصلت بما بعدها ليس بما قبلها. تفضل. Nah, kemudian berikutnya adalah al-waqf tam, waqaf tam. Contohnya adalah wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Waqaf di sini. Kemudian dilanjut wadhkur fil kitabi Ismail. Nah, maka di sini ada dua kisah ya, yaitu nihayatu qissati Musa, yaitu penghujung dari kisahnya Nabi Musa, sehingga udah sempurna di sini. Kemudian wadhkur fil kitabi Ismail, ini menjadi bidayatu qissati Ismail. Jadi awal mulanya kisah Nabi Ismail, sehingga ini memiliki dua tema. Tema yang pertama sudah selesai dan tema yang berikutnya mulai. Maka seperti ini disebut waqaf tam. Kemudian al-waqful hasan, waqaf hasan. Misalnya waqalul hamdulillahilladzi sadaqana wa'dah. Nah, maka pada ayat ini sudah mendatangkan makna yang utuh ya, taman sahihan, mana yang sempurna, yang sahih. Tetapi ketika kita memulai bacaan wa awrathanal arda natabawwa'u minal jannati. Ya, jadi ayat ini wa awrathanal arda ini berkaitan dengan ayat setelahnya. Wa tasalat bima ba'daha ma'nan wa lafdhan. Jadi lafaz ini terikat dengan lafaz atau ayat setelahnya. Wa awrathanal arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasha. Nah, maka ini disebut waqaf hasan. Nah, نعم. ثم الوقف القبيح. الوقف القبيح أن يقف يقول إن هذا أخي له تسع ماذا؟ 9 بقر أو 9 غنم أو 9 ماذا؟ لأنها اتصلت بما بعدها لفظا ومعنى، ف99 نعجة. فالأصل أنه يقول إن هذا أخي له 99 نعجة، هكذا. أو يقول ولي نعجة واحدة، يقف هنا. إما أن يعطي معنى ناقصا أو فاسدا، يعني هنا له 9، يعني معنى ناقص، معنى ناقص. الوقف التعسفي، وقف التعسف، يعني بعضهم يقف وقوفات ليست صحيحة في التفسير. فجاءته إحداهما تمشي في قصة موسى مع الفتيات، فجاءته إحداهما تمشي على استحياء، امرأتين، فجاءته إحداهما تمشي.
هنا يعطي معنى صحيح لكنه مخالف لمقصود الآية، لأن المرأة جاءت تمشي على استحياء، الاستحياء جاء للمشي، أنها تمشي على استحياء، ليس الاستحياء للقول، لأنه إذا وقف فجاءت إحداهما تمشي ثم قال على استحياء قالت، يعني هنا الاستحياء للقول ليس على استحياء، لكن الصحيح أنها جاءت تمشي على استحياء، فالاستحياء للمشي، ثم قالت إن أبي يدعوك، فهنا جملة أخرى. تفضل. Nah, kemudian berikutnya adalah al-waqful qabih, waqaf yang qabih. Misalnya, inna hadza akhi lahu Nah, kita berhenti di situ, maka ini qabih, ya. Karena pada prinsipnya ini adalah kelanjutan dari ayat setelahnya. Inna hadza akhi lahu tis'un wa tis'una na'jatan wa liya na'jatu wahidah. Jadi kalau kita perhatikan secara maknanya, bahwasanya Nah, inna hadza akhi, ini adalah saudaraku, dia mempunyai 9. Padahal maksudnya adalah 99, ya. Jadi nggak boleh wakaf di sini karena dia masih ada keterkaitan secara lafaz dan makna. Kemudian berikutnya waqfut ta'assuf. Jadi wakaf ta'assuf, ya. Ini untuk menepatkan, ya, makna yang semestinya. Misalkan ada contoh di ayat faja'athu ihdahuma tamshi 'ala istihya. Nah, ini harusnya begitu. Tapi kalau kita berhenti faja'athu ihdahuma tamshi, berhenti di situ, kemudian 'ala istihya in qalat, maka ini akan merusak makna, ya, daripada ayat ini. Karena yang sambil malu itu adalah tamshinya, ya, berjalannya sambil malu-malu, bukan bicaranya, ya. Jadi baru kita mulai qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ya, jadi ini kaitannya dengan tafsir. نعم. نقف هنا بارك الله فيكم، وإن شاء الله غدا نبدأ من باب المقطوع والموصول، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة والأخذ الله بالتجويد حتم وبركاته. لازم، جزاكم الله خيرا. من لم آمين وإياكم، يصحح بارك الله فيكم، في أمان الله. القرآن آثم، إن شاء الله. لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.